Naalakkersuisut siulittaasuata nunatsinni covid-19-imik tunillatsittoq siulleq ataasinngormat avammut nalunaarutigaa. Ullumi tassa pingasunngornermi aqqanermut nunatsinni tunillatsissimasoq pisortatigoortumik suli ataasiunerarneqarluni. Naalakkersuisut siulittaasuata ippassaq tusagassiortunik katersortitsinermini oqaatigaa ataasinngorpamiit meeqqat atuarfii matuneqassasut, taamatullu arfininngorpamiit angallannerit tamarmik unitsinneqassasut. Taassuma malitsigisaanik kulturikkut pikialaartitsinerit amerlanerpaartaat maannamut unitsinneqarput. Soorlu nipilersornerit, isiginnaartitsinerit, filminik takutitsinerit ilaalu ilanngullugit. Covid-19 eqqumiitsuliortunut qanoq sunniuteqarnersoq uani oqalliffimmi minutsini 55-ini sivisutigisumi sammissavarput. Oqalliffik allatut ingerlanneqassaaq, tassa KNR-imi sillimaniarneq peqqutaalluni inunnik isaasalerlugu pulaartoqarsinnaanngilagut. Pulaartoqaqqusaannginnerli isumaqanngilaq oqallitsitsisoqarsinnaannginneranik. Taamaattumik oqarasuaatikkut oqallinneq maani ingerlatissavarput. Aaqqissuisoqarfitsinni piorsarsimassuseq tassa kulturi sammisarivarput. Taamaammat sineriammi pisut qanimut malinnaavigaavut. Maannamut pikialaartitsinermut tunngasut tamarmik kommunit allaniillu soqutigisalinnik unitsinneqarnikuupput, soorlu apunnik ilusilersuinerit, nipilersornerit assigisaallu. Oqalliffimmi peqataasussat sisamaannaapput aallakaatitallu ingerlanerani ilanngutassianik ilanngussisassalluta. Oqallitsitsinermi toqqaannartumik oqarasuaatikkut attaveqassaagut, attaveqarfigisagullu tassaapput Naleraq Eugenius, eqqumiitsuliornikkut pinnguartitsisut ingerlatsisullu siulittaasuat, Kimmerna Kielsen, isiginnaartitsisartoq erinarsortartorlu. Aammalu Inunnguaq Petrussen, Kalaallit Nunaanni Nipilersortartut Peqatigiiffianni siulittaasoq, aamma Arnakuluk Jo Kleist, Nuummi Katuami pisortaq, tamassi tikilluaritsi. Erseqqissaasutigissavarput kultureqarnermut naalakkersuisuugallartoq Karl Frederik Danielsen peqataatinniarsimagaluaratsigu. Periarfissisimagaluarlugulu toqqaannartumik aallakaatitsinermi peqataasinnaanngippat immiussamik apersoorusullugu. Tamannali iluatsinngilarput. Tassani apeqqutigerusussimagaluarpavut ilaatigut makku. Oqallinnermi oqallisigineqassaaq aningaasaqarneq, kulturilerisut aningaasarsiorfeeruttut qanoq ilineqassappat, Naalakkersuisut kulturilerisunut qanoq pilersaaruteqarpat, kulturikkut pikialaartitsinerit unitsinneqarput, kulturilerinermi pisussaagaluartunut aningaasaliissutaagaluartut qanoq ilineqassappat. Tusagassiutinut nalunaarutit imaaginnavipput, tassa pisussanik unitsitsinerit imaaginnavikkamik. Arctic Winter Games unitsinneqarnikuuvoq timersornernilu pissartanngorniunnerit unitsinneqarnikuullutik. Taamaammat telefonikkut peqataasugut qanoq eqqugaasimanersut maanna paasiniaavigissavagut. Arnakuluk Jo Kleist, Katuami pisortaavutit, ilissi qanoq una covid-19-imut pisumut qanoq eqqugaavisi? Eqqugaasorujussuuvugut. Katuami suliassaraarput, illorsuaq aamma una sananeqarnikuuvoq inuit ataatsimoornissaat eqqarsaatigalugu ataatsimoorlutik kulturikkut arlaat pikialaartitsinermi peqatiginnissaat. Susiu tamatigut malugivarput, imaappoq aaqqissuussagut unitsiinnartariaqarigut aamma nunatsinni angalasussat isiginnaartitsisussat, filmit uniinnartut, filmertartut soorunami ikittuaraasut, cafétsinni aamma malugisorujussuuarput. Susiu tamatigut malugivarput, illutsinni kulturikkut illorsuulluni. Sapaatip akunnera una kingulleq ingerlaannaavik malugivarput. Aap, Naleraq Eugenius, eqqumiitsuliornikkut pinnguartitsisut ingerlatsisullu siulittaasoraatit. Ilissi qanoq tamanna malugisinnaavisiuk? Uanga aamma assut ilaasortagut sinnerlugit malugivarput. Malugivagut arlalippassuit taamaatitsiinnarnerit eqqugaaffigigaat taavalu aningaasat annaasaqangaatsiarluta inuussutissarsiutigigamikkummi. Taava tassuunartaatigut aamma taamaatitsineq imaluunniit allanik pilersaarutinik kinguartitsinerit taakkua soorlu maannakkuugallartumik oqaatigineqarsinnaanngitsut, uagut suliffitsinnut ingammik ukua qaammatit tulleriittut malunnartorujussuupput. Kimmernaq Kielsen, ilinnummi una illit isiginnaartitsisartuuvutit erinarsortartuullutillu. Massakkut una massuma covid-19-ip sunniutigisaa ilinnut qanoq, illit qanoq malugivigit? Suliassakka marluk pingasut unitsippakka. Kisianni aamma una nammineq uanga imminut kisimasulleriarama eqqaalaassuara, qanoq imatut periarsaartoqartarnera, tassami suliassat unitseriasaartarnerat immaqaluunniit piffeqartarpunga uanga sulinanga sivisuumik. Taamaammat piareersimaffigisarnera taanna iluaqutigivara. Unitsitsinikka taakkua unitseriarlugit allanik ujartuipallappunga. Taamaammat eqqarsapallannikkut aamma allanik suliaqarpunga, kisianni soorunalimi sunniuteqarpoq una, Naleraq aamma oqarneratut ullormiit ullormut sulisuuvugut, suliagut, ukiut naallugu suliassagut, ilaatigut nalusarpagut, taamaammat aap, uku sivisuumik pilersaarutaanikut taakkua unitsinneqarneri soorunalimi naalliunnarput. Inunnguaq Petrussen, illit tassa Kalaallit Nunaanni nipilersortartut peqatigiiffianni siulittaasuuvutit. Ulluni makkunani nipilersortartut qanoq ilissi malugivisiuk pissutsit taama ilinerat? Tassa allatulli nipilersorfissarparujorujussuit sineriak tamakkerlugu unitsinneqarallarput. Oqaatigineqanngilaq. Tassa uuma pisup tamaat, pisup tamaat tikillugu unitsinneqarallartussaapput kinguartitsinerparujussuullutillu. Nipilersortartorpassuit attaveqarfiginikuuakka tusarlugillu. Annertuupilorujussuupput annaasaqaataasut. Nipilersortartorparujussuugaluarluta suli nipilersortartortaqaratta inuussutissarsiutigalugu nipilersortartunik, erinarsortartunik, nipilersornikkullu suliaqartuusunik. Tassa taakkuupput annerpaamik eqqugaasut. Tassa allatulli suliffittut atoramikku, isertitaqanngikkunillu inigisaminnut nerisassamullu allanullu ulluinnarni tugassaminnut isertitassaraluatik annaarrappaat. Taanna ernumanermik annertuumik pilersitsivoq. Tassa toqqaannartumik peqataasugut qanoq eqqugaanersut paasisaqarfigereerpagut. Nunatsinni kulturilerisut qasserpiaanersut oqaatigiuminaappoq, kulturilerisunullu aamma ilaapput Pipaluk K. Jørgensen, tassa taanna filmiliornermik inuussutissarsiuteqarpoq namminersortuulluni, aamma Frederik Elsner nipilersortartuulluni. Atagulu ilanngutassiaq taakkua pillugit tusagaqarfigilaariartigu. Nipilersortartoq Frederik Elsner piffissami tulliuttumi pilersaarutiminik allanngortitsisariaqalerpoq. Nuutseeraliassammat aamma saqqummersitsissagaluarama maajimi kinguartittariaqalerlugu. Taavalu aamma tusarnaartitsinikka marsimi apriilimilu aamma taamaatiinnarami. Eqqumiitsuliortut namminersortut aamma eqqugaangaatsiarput. Pisussanik kinguartitsisariaqalersut ilagaat filmiliortartoq namminersortoq Pipaluk K. Jørgensen. For det første så sad jeg med et manuskript og en stor produktion. Hollywood suleqatigalugu oqaluttualioqataanermi angisuumi suleqataavunga Tysklandimiillu. Suleqateqarnissaq aamma iluatsingajalluinnaraluarpoq. Kisianni tassa suliarujussuaq nuallussuaq peqqutaalluni suliaqartitsisunit uningatiinnarneqarallarpoq. Lige nu er på standby. Pipaluk K. Jørgensen oqarpoq. Isiginnaagassiaq Josef Tarrak aamma Pipaluk K. Jørgensenip ilitsersuisuuffigisaa nunatsinni illoqarfinni arfineq-marlunni angallanneqartussaagaluartoq ukiamut kinguartinneqarpoq. Pipalullu sapaatip akunnerata tulliani aamma Canadamukarnissaraluani kinguartikkallartariaqalerpaa. Og jeg skulle have været i Toronto også nu her den 23. Filmiliassama tullissaanut oqaluttualiassannut tunngatillugu imaTnative aamma Netflix suleqatigiartorlugit ataasinngorpat tassa 23-ani Torontomukartussagaluarpunga. Taannali aamma kinguartinneqarpoq. Pissutsit massakkumut kingunipiloqaqaat. At det har store konsekvenser lige nu. Frederik Elsnerip piffissami tulliuttumi nipilersornissaraluani 12 missaanniittut aamma taamaatiinnartariaqalerpai. Nipilersortarnermili saniatigut aalajangersimasumik suliffeqarallartilluni aningaasaqarnermigut ajutoorujussuanngilaq. Immaqa imannak oqarsinnaavunga suliffeqariarama annattutut misigisinnaavunga kisianni allat suliffeqanngitsut nipilersortartut takusinnaaqaat qanoq eqqugaatiginersut. Suliassanik kinguartiterisariaqalerneq taamaatitsiinnartariaqalernerlu namminersortumut ilungersunarneruvoq. Altså, så håber jeg jo selvfølgelig, de penge går igennem, som er Sulianut assigiinngitsunut aningaasat qinnuteqaatima akuerineqarnissaat soorunami neriuutigaara. Taamaattorli oqaatigerusuppara allaffinni atortunut allaffiullu attartorneranut akiliutissat eqqarsaatigissagukkit uani qaamammi aningaasersiama ilumut naammassinnaanissaat maannakkorpiaq takujuminaatippara. Har jeg svært ved at se lige pt. Pissutsillu maannakkutut itsillugit Namminersorlutik Oqartussat aningaasaliissutit tunniuttagaat arbejdslegatinik taaneqartartut allatut aaqqinneqarsinnaanerat Pipaluk K. Jørgensenip siunnersuutigivaa. Kan man gå ind og finde nogle penge der, som måske kan støtte de Assersuutigalugu inuussutissarsiutigalugu eqqumiitsuliortut namminersortullu tapersersorniarlugit aningaasat arbejdslegatiniittut sullissipallannikkut qinnuteqaatigineqarsinnaasunngortinneqarsinnaapput. De midler eksempelvis. Frederik Elsner, Kommuneqarfik Sermersuumi sulinerminut atatillugu nipilersortartut ikiorniarlugit Facebookikkut livertitsisalissapput, suleqatigiinnissarlu maannakkorpiaq pingaaruteqarluinnartoq oqarpoq. Suleqatigilluarneq allatulli aamma aaqqissuussinnaaneq aamma taanna pingaaruteqarpoq, massakkut Facebook Live ingerlapparput, taanna aamma pingaaruteqaqaaq. Soorunami ilai akissarsinatik kisianni allat suliffeqarfiit aaqqissuussinnaasuuppata taamatut inuit eqqugaannerpaat tapersersorlugit. Aap, ilanngutassiaq tusareeratsigu. Naleraq Eugeniusiulliullutit aperiniarpakkit. Tassa Pipaluup oqaatigaa aningaasartuutit matussuserniarnissaannut qularluni. Tamanna ilisarnarpa? Ja, assut. Tamanna ukua kompensationimik taasartagaat tassami ukua annaasaqarnermi tapiissutinik toqarnissaa taanna maannakkut neriuppunga sulissutigineqarpoq taavalu una arbejdslegatinik tunniussisarneq allanngortilaarlugu, annaasaqaatit uppernarsarsinnaagaanni taava taamatut aaqqiisoqarsinnaanissaa neriuutigivara. Qanoq uppernarsarlugu? Soorlu takutissinnaagaanni uani suliffeqartussaatilluni maaji aprilip akornannerani. Taamatut takutissinnaagaanni taava arlaatigut kompensationimik pisinnaanissaq iluatsissinnaanersoq taanna neriuutigivara. Naleraq Eugenius, tassa tusagassiuutinut ippassaq nalunaaruteqarpusi. Tassa covid-19 peqqutigalugu uku isiginnaartitsisartut assigisaallu eqqugaaneri takutinniarlugu. Naatsukullammik taanna nassuiarsinnaaviuk? Ja, tassanngaanniit nalunaarutiginikuuarput IP-minngaanniit, ukua tapiissutit imaluunniit projekteqarnissamut tunniunneqarsimasut. utertinneqannginnissaannut tunngatillugu aamma kinguartitsisinnaanissaq taanna piumasaqaatiginikuuarput projekteqartussaatilluni. Taavalu eqqumiitsuliortut annaasaqarsimasut arbejdslegatini arlaatigut aaqqissuussiffigineqarsinnaappata tassuuna piumavarput arlaatigut aaqqiisoqarnissaa. Inunnguaq Petrussen, uanimi tassa nipilersortartut nipilersortigatik aningaasarsisinnaalluartussaammata aamma ilissi Kalaallit Nunaanni Nipilersortartut Peqatigiiffianinngaanniit una aningaasarsiassanut tunngatillugu immaqaluunniit isertitarisanngitsuukkanut tunngatillugu ilissi peqatigiiffissinninngaanniit qanoq eqqarsaatersuuteqarpisi? Tassa aamma taannaqqissaaq arbejdslegatimut tunngasoq siunnersuutigivarput. Una pineruarput arbejdslegatimut massakkut killiliussaq qinnuteqarnissamut maajip aallaqqaataanut inissisimavoq. Tassa Naalakkersuisunut allagaqarnitsinni imatut siunnersuuteqarpugut, tassa una killiliussaq massakkut peerallaannarlugu massakkuminngaanniit nipilersortartut allallu eqqumiitsuliortut qinnutigisinnaanngornissaat kissaatigivarput. Imatut toqqaannartumik annaasatsinnik qinnuteqanngikkaluarluta aningaasanillu pinianngikkaluarluta una periarfissaq nutaaq ammaateqquarput. Taava naalakkersuinikkut suliassaq annerusumik annertuserujussuartussaanngimmat kisianni periarfissiinerulluni. Taassumalu assersuutigaanni nipilersortartut erinarsornikkullu, nipilersornikkullu suliallit inuussutissarsiutigalugu anisinnaanngikkallarnerminni, inuppassuarnik katerisimaartunik appisimaarsinnaannginnerminni angerlarsimallutik projekteqarsinnaapput, erinniorlutik, taalliorlutik, taavalu immiussillutilluunniit. Tassa taakku qaammatini tulliuttuni ukiulluunniit affaata iluani arbejdslegatimik qinnuteqarsinnaaneq ajornannginnerulerpat iluaqutaasorujorujussuusinnaapput. Tassa uani inuussutissarsiutigalugu nipilersortartut eqqartorpakka. Kimmernaq Kielsen, illit aamma inuussutissarsiutigalugu isiginnaartitsisartuuvutit erinarsortartuullutillu. Qanoq kissaateqarsinnaagaluarpit? Tassa taanna isumaqataalluinnarpunga una siunnersuut arbejdslegatimut tunngasoq, uanilu aamma eqqarsaatigeqquneqarpoq, tamassi oqarpusi aap, nipilersornermik, eqqumiitsuliornermik inuussutillit namminersortut. Amerlasuut suliffeqarput saniatigut. Taava uani aamma eqqarsaatigeqquneqarpoq, immaqa soorlu equutissiat eqqarsaatigigukkit, assersuutigigukkit, naammattumik equutissiaateqaruit, equutissiaateqanngitsut periarfissinnissaat qinnuteqarnissaanut imaappoq, inuit ilaat projekteqarsinnaapput assigiinngitsut marluk, nalunngilara soorlu inuit ilaat qaammatit tullissaat sisamat arbejdslegateqarallartut, naak suliassat allat annaagaluarlugit. Taamaammat qinnuteqartussanut aamma una eqqarsaatigeqquneqarpoq pisariaqartitsivissut qinnuteqassasut taavalu aamma taakkua isigineqassasut kikkunnukua qinnuteqartut, tassa taanna Inunnguakkut Naleqqakkut tamarmik oqarneratut 100 procentimik eqqumiitsuliortutut imaattoq inuuneq suliaqartut. Tassa, ja, oqartuarsinnaavoq tassa suliaqanngikkaanni aningaasarsisoqarsinnaanngilaq, lortumik eqquerujussuarsimanngikkaanni. Ima, kulturilerisutut, Arnakkuluk uani aperissavakkit, kulturilerisutut tassa ila suliaqanngikkaanni uani aningaasarsitsisinnaanngilasi aamma sulisitassinnik. Uani pikialaartitsinissat eqqarsaatigalugit maannamut qassit ilissi unitsereerpisigit? Siullermik oqassaanga, naluarput una inissisimaneq massakkut qanoq sivisutigissanersoq. Taannartaa tamatsinnut nalorninartorsiorfiusorujussuuvoq qanoq pilersaarusiussasoq, qanoq sivisutigisumik taamatut inissisimassaagut. Kisianni siulliit ukua unitsinnikuusagut immaqaluunniit nuutsinnikuusagut ukiamut. Soorlu Juusertarrat isiginnaartitsisussaagaluarpoq, illoqarfiit assigiinngitsut arfineq-marluk angusussaagaluarlugit. Ippassaq aallartussaagaluarput sunerlutik. Taanna uniinnartariaqarpoq ukiarumut. Taava ileqquvut aaqqissuuttakkagut ileqqutsinnut tunngasut, kulturitsinnut tunngasut uniinnarput. Islandiminngaanniit filmit takutinneqarneri aamma Vikingsimik takutinneqartussaagaluit unipput. Tusarnaartitsineq annertooq, rappimik, rappertartut tusarnaartitsinissaat Suspekt taavalu Eva, taakku nutaat Josef Tarra aamma Kustaallu tusarnaartitsisussaagaluarput. Taavalu aprilimi pisoqartorujussuussaagaluarpoq kisianni takusinnaavarput soorunalimi suli aprilimi taamatut inissisimasussaavagut. Tassanilu Arctic Sounds Festival suleqatigalugu tusarnaartitsineq aamma uniinnartariaqarlutik. Taassuma saniatigut filmit arfineq-pingasut filmertarfitsinni takutittussaagaluakkagut ullormiit ullormut peersimasariaqarsimavagut takuteqqusaanagit. Tassa imaakkami nunani allani sananeqarsimagunik, taava taakkua filmiliortut nunami tassani premiereqarnikkunik nunani allani takutinneqaqqusaanngilaq. Taamaattumik nunarsuatsinni pisut ilaa aamma pisunik sunnerneqarpugut. Aamma filmeq Kalaallit Nunaat sorsuutigaat nunatsinni takutinneqaqqaartussaagaluaq uniinnarpoq. Taakkua tassa uniinnareerput kisianni nalunngilarput suli amerlanerusut takkukkumaartut, aamma aaqqissuussat allat, aaqqissuussaat Katuami pisussat uniinnartariaqarsimapput. Arnakkuluk, tassa aningaasarsititsinikuuisi? Qanoq? Aningaasarsititsinikuuisi siumut, immaqaluunniit kingumut aningaasarsititsisarpisi? Ilai, suliaqartut, suliaat taakkua tunngavigalugu akissarsitinnikuuagut kisianni taava sinneri massakkut pisussaagaluit taakkua uniinnartariaqarsimapput ajoraluartumik. Massakkorpiarlu Katuaq siunissaqarnissaa eqqarsaatigalugu Katuaq aamma kulturikkut illoqarniassagatta aamma makkua qaangiuppata qanorpiaq iliuuseqarsinnaanersugut ujartuisorujussuuvugut. Aap, tassa Katuaq pisussanik kisimi unitsitsinngilaq, tassa Taseralik Sisimiuni kulturikkut illorsuarineqartoq aamma pisussanik unitsitsillutik arfininngormat tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Tassani uani pineqarput Karl Sivertsen nersorniarlugu tusarnaartitsineq, Josef Tarrak isiginnaartitsinissaa Arctic Sound Festival ilaalu ilanngullugit unitsinneqarmata. Maannalu ilanngutassiamik tusaqqilaassaagut. Tassa Nunatta Isiginnaartitsisarfia isiginnaartitsisartunngornianik katillugit tallimanik ilinniartoqarpoq. Ilinniarfiuinnaranilu isiginnaagassianik aamma pinnguartitsisuulluni. Covid-19-ilu peqqutaalluni annertuumik aamma eqqugaavoq. Tassanilu ilanngutassiaq tusarfigilassarput Nunatta Isiginnaartitsisarfianut tunngassuteqartoq tusalaariartigu. Tassa Angutimmarik Siegstad, Qillaq Umeerinneq aamma Ulloriannguaq Jeremiassen. Nualluussuaq covid-19 pissutaalluni Nunatta Isiginnaartitsisarfiani suliat takutinneqanngitsoortariaqalerput. Altså, vi har jo været nødt til at aflyse en forestilling hernede. Isiginnaagassiaq Angutivik sapaatip akunnerata tulliani takutittussaagaluagarput taamaatiinnartariaqarparput. Weekend har vi simpelthen måttet aflyse. Isiginnaartitsisarfiup pisortaa Susanne Andreassen taama oqarpoq. Taamaatinneqartullu isiginnaagassiaannaanngillat. Isiginnaartitsisartunngorniammi aamma piareersaatigisimasaat piviusunngunngitsuinnarput. Så skulle vores skuespillerelever have været til Arctic Winter Games, og det var dem, der skulle bidrage med det kulturelle indslag der. Isiginnaartitsisartunngorniatitta Arctic Winter Gameseqarnissaanut atatillugu peqataanissaraluat kingornalu aamma paassassarsiorlutik angalanissaraluat aamma taamaatiinnartariaqarnikuuvagut angerlarsimatiinnarlugillu. Og det har vi også måttet aflyse og holde dem herhjemme. Pisortaq oqarpoq. Ukioq mannamut aningaasanut inatsimmi Nunatta Isiginnaartitsisarfia 8,9 million koruuninik aningaasaliiffigineqarpoq. Taamaattumillu isumaqatigiissuteqarlutik sulisinneqartut akissarsiaqarlutik. Isiginnaagassialli aamma aningaasaateqarfinniit aningaasalersorneqartariaqartarput. Anorsaannguaq sammivia allanngorsimavoq. Og der er vi jo stadigvæk lidt i en afventende situation med, hvordan fondene stiller sig. Suliagut aningaasaateqarfinniit taperneqarsimasut kinguartittariaqakkagut imaluunniit taamaatiinnartariaqakkagut pillugit aningaasaateqarfiit isummernissaat suli utaqqimaarpagut. Siunissaq eqqarsaatigalugu pissangalaarpugut. Suliassammi tullinnguutussanut tunngatillugu susoqassanera suli nalunarpoq. Der er tingene jo stadigvæk meget uvisse. Isiginnaartitsinermik eqqumiitsuliornermillu suliallit eqqarsaatigalugit nunani allani suliniuteqartut isumassarsiorfigineqarsinnaasut Susanne Andreassen oqarpoq. I Danmark er der allokeret midler. Der er så ikke ligesom lavet en fordeling af dem endnu. Assersuutigalugu Danmarkimi aningaasaliissutinik immikkoortitsisoqarpoq. Sulili agguaanneqanngillat. Canadami aningaasaateqarfissuarnut qinnuteqaatit massakkut pissutsit inissisimanerat eqqarsaatigalugu nalilersorneqarput. Soorlu aningaasaliissutinik allanngortiterisoqarpoq. Sulianillu taamaatitsiinnartariaqarsimagaanni qinnuteqaqqissinnaanissaannik aaqqiisoqarluni. Eller noget i den stil, ikke? Så de finder ligesom nogle løsninger. Pissutsit maanna ilungersunartumiinneranni kulturilerisut qanoq iliuuseqarfigineqarnissaannik oqartussat iliuuseqarnissaat isiginnaartitsisarfimmi pisortap ujartorpaa. Altså, vi lever jo af at samle mange mennesker, kan man sige. Og det er lige Inuppassuarnik ataatsimoortitsineq inuussutigaarput. Massakkulli taamaaliorsinnaanngilagut, pisoq mianersornartorujussuuvoq. Taamaattumillu oqartussaniit nalunaaruteqartoqarnissaa amigaatigaara. Og jeg savner en udmelding fra myndighederne. Tassa erseqqissaatigeqqissavara naalakkersuisuugallartoq Karl Frederik Danielsen uani oqallinnermi peqataatinniarsimagaluarparput. Una ilanngutassiaq tusaareerlugu Naleraq Eugenius, tassa ilissi qanoq eqqugaatigivisi? Tassami eqqugaasorujussuuvugut taamaammat aaqqiissuteqartoqarnissaq maannakkut ukua ilaasortagut IP-mi maannakkut paasiniarfigivagut qanoq annertutigisumik ilaasortatik annaasaqarsimanerat naatsorsoqqulaarlugu kisitsisinik aamma tunniussisinnaaniassagatta naalakkersuisoqarfimmut. Kimmernaq Kielsen, tassa una tamatta ilisimanngilarput takkuttussaasoq. Illit nammineerlutit qanoq eqqugaatigivit, naak oqaatigereeraluarit immaqa itisilersinnaavat? Immaqa silersinnaavara? Itisilernerisinnaavat? Tassami una suliassaq Nunatta Isiginnaartarfiani qanoq. Ukiumut produktionit tassa isiginnaagassiat annerpaamik sisamaasarput. Taamaammat tamatta suliffeqarsinnaanngilagut isiginnaagassianik tamanut. Kisianni soorlu una isiginnaagassiat tullissaa uanga suliassara juuliminngaanneerpoq. Massakkumut aamma nalunarseriasaarpoq juulimi oktoberimi taanna suliassarput. Ilumut suliarisinnaanerlugu imaappoq aperitikkaluaruma massakkut aamma taamaattuaannaavipput uanga sulianni isiginnaartitsisartutut, suliassat allat naaffaarsinnaasarpakka pissutigalugu suliassaqarama kisianni massakkut aamma nalunarpoq taanna suliassaq piviusunngorsanersoq. Taamaammat annakannajaarnalaarpoq kisianni aappaatigut aamma una taalaarusuppara inupeqqissuuvunga uanga assersuutigalugu nutaanik eqqartapallannarpoq aamma aqqutinik nutaanik, qanoq nalunngilara inuppassuit uaguinnaanngitsoq aqqusaagaqartussaasoq piffissaq artornartunik. Aamma aatsaat aallartilaarpugut malunnarsereerpoq, aamma malunnarsinerusussaavugut. Taamaammat taanna inuuniapiloorneq, qanoq overlevelsesinstinkt, immaqa taamatut taasinnaa, eqqarsaatinnut taanna pilersitsivoq. Taamaammat uanga inuttut taamatut qanoq eqqugaanera eqqarsariaqqinnera taamaassaaq imaattoq. Qanoq. Taamaattuutigisinnaavara immaqaluunniit qanoq oqassanerpoq. Kisianni uku suleqatikka allat eqqugaasorujussuit taakkua sinnerlugit, qanoq. Oqalussinnaanngilanga imaluunniit oqalussinnaavunga paasisinga. Aap. Aap, Inunnguaq Petrussen uani massakkut pisoq, nualluusuup takkunnera takingorna pisut nuanninngitsorsuugaluartoq kisianni arlaatigut pissutsit makku massakkut taamaannerat isaasalerlugu atorluarneqarsinnaagaluannginnerluni soorlu assersuutigalugu uani eqqarsaatigivara ilanngutassiami siuliani tusaavarput Kommuneqarfik Sermersooq soorlu Facebookikkut livertitsilluni nipilersortartunik aamma aaqqissuussaqarsimasoq. Arlaatigut ilissi nipilersortartut peqatigiiffianinngaanniit aamma taanna atorluarsinnaanngilisiuk soorlu kikkut tamarmik angerlarsimaannalerfiini allatut eqqarsalaarsinnaanissaq? Tassa taanna Sermersuukkut iliuserisaat torrallatarujorujussuuvoq aamma kommunit allat kaammattorusunnarsinnaapput taamatut iliorsinnaaqqullugit. Tassa uagut nipilersortartuusugut eqqumiitsuliortuusugullu amerlasoorsuunngikkaluarluta nunarput tamaat tikillugu nunarput tamaat sunniuteqarsinnaasaratta tusaaneqarlutalu takuneqarsinnaasaratta ikittunnguulluta annertuumik sunniuteqarpugut. Uagulli kissaaterput annertunngilaq tassa piffissartorujussuarluni aaqqiissutaanngilaq aamma aningaasartorujussuarnik naleqartussaanngilaq. Taanna kissaatigiinnarparput, taassuma arbejdslegatimut tunngasup aaqqinneqarsinnaanissaa. Taavalu tassani piffissaq illit oqarnittut atorluarneqarsinnaagaluarpoq angerlarsimalluni allanik suliaqarluni. Tamatta pikkorissiartorsinnaavugut, tamatta suliaqarsinnaavugut angerlarsimalluta, erinniorluta, taalliorluta, immiussilluta, allanilluunniit projektini ingerlataqarluta. Taanna tassa kaammattuutigerusunnartorujussuuvoq. Arnakkuluk, una Katuamiit arlaatigut ilinniarfigisinnaavisi immaqa Facebookikkut liverluni tassa toqqaannarluni inuit angerlarsimaqqanneranni? Massakkorpiaq imatut inissisimanitsinni soorlu oqartugut aamma, imaattoq oqartoq, Susa oqartoq, inuit katersuunnissaannik taamatut aaqqissuussisartuuvugut. Soorunalimi aamma toqqapput ila kulturilerisut allanik isumassarsiorlutik onlinekkut pisinnaasut taamatut soorunami atorluarnissaat. Uagut massakkorpiaq imatut inissisimavugut. Illoq una ingerlannissaa eqqarsaatigalugu aaqqissuussigaangatta, sutitsigaangatta, soorlu cafémi isertitagut atorlugit aaqqissuussanut taakkua atortarpagut. Utoqqateq. Aaqqissuussap ingerlassinnaanissaanut atortarpagut teknikerinеқарнissamut, init atornissaanut, sulisut, eqqiaasut, bilitsilerisut, sukujuit tamakkua. Taamaattullu isertitaqanngikkaangatta soorunalimi siunissami illorput, illutta qanoq ingerlanissaa, sulisut tungaatigut ingerlaannarnissaa taanna eqqarsaatigalugu, tamakku tamaasa eqqarsaatigisorujussuuagut. Taamaattumik soorlu Susa oqartoq ila nunani allani ingerlaannaaguna taamatut massakkut nalunaarnikuupput, aamma nalunaarsimapput kulturikkut illorsuit ila nunani tamanna taamatut ingerlaannaavik eqqorneqarnerat oplevelsesøkonomi ila misigisaqarnissaq taanna turistilerisut aamma taamaappoq nunatsinni. Nalunaarfigalugit aaqqiissuuteqarniarlutik. Kisianni massakkorpiaq uagut oqarsinnaavunga massakkorpiaq uagut nalunaarfigineqarnikuunngilagut qanoq pissaagut, qanoq inissisimasoqassava, qanoq iliortoqassava. Massakkorpiaq nammineq soorunami ingerlanniarsarivagut aamma takusinnaaginnarparput aningaasat taakkua annaasarpassuagut. Massakkorpiaq naluarput qanoq pisoqassanersoq. Kisianni periarfissarsiorpugut. Arnakkuluk, tassa qanoq, tassami ilissi Katuaq maani Nuummi eqqarsaatigissagaanni isaaffigisorujussuuvusi. Una inuit 100-nik amerlanerusut ataatsimooqqusaanngillat. Ilissi qanoq malugivisiuk una inuit ikilinerat? Oqarsinnaavunga killilernikuuarput soorunami innersuussutit tamaasa malippagut aamma malittussaavagut aamma pingaartittorujussuuarput. Aamma annerpaaffiani inuit 100 soorlu filmeriarsinnaapput. Kisianni oqarsinnaavunga filmeriartartut immaqa massakkorpiaq amerlanerpaamik immaqa quliusarput amerlagaangamik filmeriartut. Taamaattumik Massakkorpiaq ila taamatut inunnik imaattornissarput ajornartorsiutiginngilarput. Kisianni soorlu killilersuivugut aamma cafétsinni nerrivinik piiaavugut, eqqiluisaarneq aamma eqqartorinnaavipparput, sammiinnaavipparput, iliuuseqarpugut, soorunami aamma pingaaruteqarami tamatta akisussaaffeqarpugut tassunga. Tassa malugisinnaavarsi inuit isertartut ikilisit? Ikittorujussuupput, ikinnerusorujussuupput, aamma malugivarput sapaatip akunneri kingulleq marlunngornikkut tassa taamatut takusinnaatigivarput ulloq taanna ingerlaannaq inuit ikilisorujussuupput, paasinartumik aamma soorunalimi. Naleraq Egenius, uani aatsaat eqqartorneqartoq soorlu Facebookikkunnik atorluaanerusinnaanissamik, soorlu periarfissarsiorneq, ilissi eqqumiitsuliornikkut pinnguartitsisut ingerlatsisullu, ilissi tungissinninngaanniit taanna eqqarsaatersuutigisinnaanngilisiuk? Taanna tassami soorunami tapersersortorujussuuvoq makkua suusinnaasulluunniit platformit atorlugit streameraluni imaluunniit arlaatigut immiussereerluni takutitsisinnaaneq taanna tapersersortorujussuuarput. Aamma paasivara soorlu atilik patreon.com-iminngaanniit akiliilaarluni makkua assigiinngitsut videoliortartut, eqqumiitsuliortut, imaluunniit isiginnaagassiortartut tassuuna aamma takutitsisinnaammat. Kimmernaq, illimmi uani massakkut taamannak kikkut tamarmik angerlarsimaannartariaqalerneranni isiginnaartitsinissaq eqqarsaatigalugu immaqaluunniit siunissalluunniit eqqarsaatigissagaanni isiginnaagassiorsinnaanissamilluunniit arlaannik eqqarsaatersuuteqaraanni piffissaq massakkut immaqa atorluarneqarsinnaaruttortoq. Ila, ila, tassa ilaana taamaattuinnarpoq. Aamma eqqarsaaterpassuit ila ingerlagami qarasatsinni massakkut taanna atorluarusunnarpoq. Taamaammat uanga aamma isiginnaagassiamik allatannut qinnuteqaqqikkusussinnaavunga pilersaarutit allanngoriarmata massakkut. Taamaammat taanna arbejdslegatet imaattoq iluatsissappat iluassagaluaqaaq. Kisianni taava massakkut soorlu ila pinnersaasiorpunga iverutiliorsinnaagama pinnersaasiortutut affarmi ilinniarnikuugama, taamaammat massakkut pinnersaaterpassuarnik sanavunga angerlarsimaffinni taakkuniniarumaarpakka taamaasillunga. Aamma qujanartumik Kommuneqarfik Sermersuumi aperitikkama meeqqanut erinniorsinnaannginnersunga coronavirus pillugu. Taamaammat taanna aamma tullinnguuppoq. Taamaasilluni periarfissat aamma allat takkupput. Naak aqqusaakka arlaannaraluartut. Kisianni tassa pinnguartitsinissamut taanna massakkut nutaamut aamma eqqarsarnermut tassami atorluarneqarsinnaavoq. Inunnguaq Petrussen, tassa Kalaallit Nunaanni Nipilersortartut Peqatigiiffianni siulittaasuuvutit. Immaqa aamma piffissanngorsimavoq nipilersortartutuinnaq inuussutissarsiuteqarneq, maannamiit akilersinnaajunnaartoq, immaqa allatut eqqarsariaqqinnissaq. Tassa ajornartuaannavippoq nipilersortartutut inuussutissarsiuteqarnissaq nunatsinniinnaanngitsoq, aamma nunarsuarmi sumiikkaluaraanniluunniit, ajornakusoortuaannarpoq inuussutissarsiutiginissaa. Unali pingaaruteqarpoq. Taakku nunatsinni taama ikikkaluarluta inuussutissarsiuteqartoqarmat nipilersorneriinnarmik. Tassa taakku pikkorifferujorujussuartik atorlugu imminnut pilersorsinnaagamik namminersortuullutillu. Taamaammat soorunalimi uumasussaagatta nerisaqarlutalu inigisarpullu akilerlugu. Pinngitsoorata arlaannik nassaartussaavugut. Allanut suliffissarsiunngikkutta immaqaluunniit allatut eqqarsarluta. Kisianni aamma kaammattuutigerusunnarpoq suliffeqarfiit suulluunniit kikkulluunniit naak immaqa aningaasaqarnerat ajortikkaluartoq, immaqa kisianni pisortaniinnerusoq eqqarsaatigineqarsinnaavoq. Nipilersortartut, erinniortut taalliortut suliakkerneqarsinnaapput arlaannik siunissami suliassamut atorneqarsinnaasunik. Immaqaluunniit immiussisartut atorluarneqarsinnaapput, immiussassaqarunik saqqummiunneqarsinnaasunik. Tassa taakku kaammattorusunnartorujussuupput. Nipilersortartortagut atorluartigit suliakkerlugillu. Taanna itisilernerulaarsinnaaviuk? Assersuutigalugu peqqinnissaqarfimmi, Naalakkersuisoqarfik peqqinnissaqarfimmut assersuutiginnavillugu kaammattorneqarsinnaagaluarpoq una corona pillugu erinniortitsisoqassappat immaqaluunniit arlaannik projekteqartoqarneranut una erinniortoq piumaffigineqarsinnaavoq taalliortorlu piumaffigineqarsinnaalluni erinniulaaqqullugu. Aamma nalunngilara soorlu radiomi ilissi KNR-i piumaffigisaqartarpisi eqqumiitsuliortunik, erinniortunik taalliortunillu pausemusikkinik suliaqartitseqqullusi. Tassa kikkulluunniit taanna periarfissaq atorsinnaagunikku suliffeqarfiit tikilluaqqorujussuassavagut. Susoqarnissaa una immaqa siunissaq pinerileriaratsigit. Tassa Arnakkuluk, Katuap siunissaa. Tassa takujuminaakkaluarpoq massakkut nalugatsigu qanoq sivisutigisumik una corona ingerlassanersoq. Kisiat siunissaq takissagaanni qanoq isikkoqarpa? Ja, tassa. Aatsaavissuaq tamatta taamatut inissisimavugut. Aamma qujanaqaaq soorlu Kimmerna allallu oqaatigisaat ilaa taamatut nutaanik isumassarsiorneq, aaqqiiniarneq aamma imaattorsinnaaneq. Kisianni tassa massakkorpiaq tamatta ilaa, nå, una nutaaq, qanoq taava inississaagut. Naluarput kisianni oqarsinnaavunga ilaa uatsinnut ukioq manna pilersaarutigut taakkua Katuami pisussat, Katuamut tunngasunik aamma ingerlatassagut tamarmik misissoqqissaartariaqarpagut massakkut. Aamma pilersaarusiorneq eqqarsaatigalugu ilaa qaammat tullianut maajimulluunniit pisussatut inissinnissaat nalunarnermut inuit amerlanerit ukiamut aaqqissuusserusuttarput. Kisianni aamma suna tamarmi ukiamiissinnaannginnami, taannartaa nalunalaarpoq. Kisianni neriuppunga aamma arlaatigut aaqqissuussumik taamatut soorlu Danmarkimi hjælpepakkemi inissiisoqapallassinnaasoq. Taamaasilluta piareersimalluta aamma makkua tamaasa qaangiuppata suli taamatut pitsaatigisunik kulturilerisut suleqatigalugu aaqqissuussisinnaassasugut, aallarteqqipallallutalu. Massakkut pisussarpassuit eqqarsaatigalugu unitsiinnarneqanngikkunik kinguartiterneqaqattaartut tassa amerlanerpaat ukiamoorrapput. Uani Katuaminngaanniit aamma ukiamut soorunami aamma pilersaaruteqareersimassagassi taanna oqaatigisat immaqa ullaaq ullut tamangajaasa kulturimik pikialaartitsisoqartariaqalissaaq ukiamut kinguartitallit eqqarsaatigissagaanni. Soorunalimi ilai ajoraluartumik iluatsinnavianngillat, ilaa aamma nalunngilarput kulturilerisut ukiami pisoqakkajuttarput annertuunik. Taamaattumillu suli aamma sulisugut eqqarsaatigalugu ilaa ullut tamaasa aaqqissuussisinnaanngilagut aamma taamaasillugu aaqqillugu. Kisianni pisinnaasagut allatut nuussinnaasagut allatut aaqqissuussinnaasagut soorlu Juusertarrak eqqarsaatigalugu ingerlaannaq ilaa illoqarfiit tamarmik attavigivagut, aperivagut aamma soorunami siulliullugu isiginnaartitsisussat. Taava oktoberimi nuunneqarpoq ullulerneqarluni qujanartumik. Taamatut inissinneqarsinnaasut aaqqereersinnaasut qujanartumik ilaa aamma aaqqissinnaapput. Kisianni ilai ajoraluartumik tassa unitsiinnartariaqassavagut. Arnakkuluk, ima kinguneqartoqarsinnaava immaqa Katuami sulisunik soraarsitsisoqartariaqarnerani? Soorunalimi suliffeqarfik sunaluunniit kissaatiginngilaa tassuuna killinnissamut. Kisianni massakkorpiaq aningaasat isertinngitavut taakku eqqarsaatigalugit sulinerput qanoq uunga inissisimanermut naleqqussarsinnaanerlugu, naleqqussaannaavippugut soorunalimi, taakkua ingerlapput aamma sulisugut suleqatigalugu aaqqiissuteqarniarsarivagut. Kisianni tassa apeqqutaalluinnarpoq taamatut taperneqarnissarput illu suli. Tassami inoqarpoq ilaa ukiorpassuarni aamma suliaqarsimasuni arlaannik taamatut uunga tunngasunik. Taakkullu piginnaasaat annaarusunnanngitsorujussuupput. Oqartoqarsinnaava Katuaq aningaasatigut ikiorneqanngikkuni imatut kinguneqarsinnaasoq soraarsitsisoqarnissaanik? Massakkorpiaq tassuuna killinngilagut. Siunissaq, ja, siunissaq takutissavaa aamma piffissaq taanna aggersoq qanoq aaqqiisoqarsinnaanera. Naleraq aamma illit uani siunissaq eqqarsaatigalugu eqqumiitsuliornikkut pinngortitsisut eqqarsaatigissagaanni siunissami pilersaarutit assigiinngitsullu, maannakkut manna pisoq, ilissi ilinniutigisimassagasiuk aamma siunissamut qanoq ilissi eqqarsaatersuuteqarpisi? Tassa neriuppunga una maannakkut pisoq, tassami uippallertitsiunnaassasoq taavalu. Tassami maannakkut Kalaallit Nunaanni qujanartumik ila ajorpallaartorsuuginnami, taassuma pisuttaa aamma neriuppunga qaangassagipput tamattaalluta taamaammat aamma tapersersoqatigiinnissaq piumassavarput. Ukua siunissamut tunngatillugu, tassa oqaatigiuminaappoq qanoq ingerlassanersoq. Kisianni una Arnakuluup oqaatigisartut hjælpepakkemik arlaatigut aaqqiisoqarallarnissaa taanna maannakkut piumavarput. Naleraq aamma paaserusunnarpoq ilaasortasi massakkumut qanoq errappat, tassa qanoq qisuariarpat? Tassa assi amerlasoorpassuit annaasaqarput, tassami suliaminnik. Imaluunniit taamaatitsiinnartoqanngippat kinguartitsisunik ulikkaarpoq. Kisianni aamma takusinnaasavut malillugit allatut eqqarsariartoqarpoq. Aamma ilimagaarput pisariaqassasoq allatut eqqarsalaarnissaq. Taavalu aamma ukua aningaasaliissutit projektinut tunngasut utertinnagit, kinguartitsineq taanna periarfissatut isigivarput ukioq affaaluunniit imaluunniit ukioq ataaseq kinguartitsisinnaanngortillugit. Naleraq taanna nassuiarnerulaarsinnaavit? Tassami ukua soorlu assersuutigalugu projektinut tapertissimasarput assi aningaasanik suliassaminnik. Taakkualu isornartorsiorneqarnikuupput immaqa utertinneqassanersut imaluunniit tassami paariinnassanera kisianni taanna uparuarlugu tassa piumasarinikuuarput kinguartitsisinnaaneq taanna. Tassami eqqarsaatigissagaat. Aap. Kimmernaq, uani massakkut pisut alianarluinnaraluartoq nuanniikkaluaqisullu. Uani siunissaq eqqarsaatigalugu isiginnaartitsisartutut erinarsortartutut siunissamut qanoq illit takorluukkatigippat? Uanga una eqqarsaatigivara siunissami soorlu uanga pikkoriffiginerusussaagunarpara kontraktiliornermi imatut pisoqariasaarnissaanut unitsinneqariasaassappat arlaatigut, qanoq oqartarpat. Sillimmatimik. Ja, sillimmatimik soorlu kompensationimik pisoqarnissaa, imaakkami ila suliassarpassuit allat naaggaartarpagut, siumut eqqarsareerluta. Taamaammat taakkua kontraktiliortuartarnissara taamatut aaqqiisoqarnissaa eqqarsaatiginarpoq. Taavalu una allamut imaattulaaruma Arnakkuluk oqaatigisaanut assorsuaq misiginneqatigaara Katuakkormiut neriuppunga siunissami Katuaqarmiut pisinnaasarfiat tamakkualu ingerlajuaannassasoq. Soorlu takutikkamiuk massakkut soorlu Italiami inuit inuuniat angerlarsimarrapput. Inuit immaqa amerlasuut eqqarsarsinnaapput, nå, massakkorpiaq kulturi qanoq pisariaqartitsigivarput, nipilersornerit, isiginnaartitsinerit, aliikkusersuinerit, kisianni massakkut inuit angerlarsimarraneranni malunnarpoq erinarsoqatigiinnikkut, imminut nuannaartinnikkut, tassuuna inuuniarneq aamma ingerlasoq. Taamaammat kulturi inuuniarnitsinnut aamma pingaaruteqarluinnarpoq. Ja. Inunnguaq, tassa ilinnut nuuginnarpunga, Inunnguaq, kulturerput qanoq pisariaqartigiva massakkut? Aatsaat taama pisariaqartigilerpoq. Pissangaarneqqanermi, ernumanermi. Tassa immitsinnut nukittorsarsinnaavugut assersuutigalugu nipilersortunut tusarnaarluta. Aamma malugineqarsinnaavoq ulloq ataasiinnarluunniit raatiukkut nipilersukkanik tusarnaartoqanngippat, tusarnaarsinnaanngikkaluarutta qanoq inuuneq allaanerutigissagaluarnersoq. Taamaammat qularinngilarput qaangerumaarlutigu peqqinnissaq pingaarnerpaarpaarpaajummat. Taavalu pisoq qaangiuteriarpat inuit tamaavimmik kaammattorusuppakka Tusarnaariaqattaarujussuarniarisi nipilersortunukua nuannersupilorujussuit. Tassa uani oqariartuuterput, oqariartuutigut ersaripput annertunngillallu. Aamma naggasiutigalugu immaqa KNR-imut kaammattuutigilaaginnarsinnaavara kalaallit nipilersugai. Massakkut 50-50-eqqagunarmata affaa allamiut affaa kalaallit. Tamakkiisumik kalaallit nipilersugaannik appisimaarnerulerunik aamma Kodaminngaanniit akissarsiassaat annerulerumaarmata. Inunnguaq aamma naggataatigut uani nipilersortartut taamannak siunissami aningaasatigut suliassanut tunngatillugu annaasaqarpallaaratik ingerlariaqqinnissaat eqqarsaatigalugu, alloriarneq tulliuttoq suussava? Tassa massakkut Naalakkersuisut suli utaqqimaarpagut qanoq akissuteqassamaarnersut. Kisianni taanna ersarimmat annertunanilu kissaaterput taanna neriuutigisorujussuuarput nipilersortartuinnaanngitsut kisianni eqqumiik inuussutissarsiutigalugu nipilersortartut atorluarsinnaasaannik. Arnakkuluk aperilaassavakkit kulturi tassa massakkut inissisimanitsinni qanoq pingaartigiva? Pingaaruteqartorujussuuvoq aamma ilaatigut soorlu eqqartorniaraangatsigu ila kulturilerisut tamaasa eqqarsaatigalugit, kulturilerisoqanngippat, nipilersortoqanngippat, aaqqissuussisoqanngippat, ila sulisinnaavugut angerlarluta timersorluta. Kisianni taakkua pisut allat aamma filmi massakkorpiaq inuppassuit Netflixissagunnarsippput allatigullu. Isiginnaartitsisartuupput aamma taakkua piginnaasallit YouTubekkut erinarsortartunut isiginnaallutik. Aamma pingaaruteqartoq eqqarsalluni, allatuulli kulturilerisut qanoq pingaaruteqartiginersut aamma kulturilerinertik aallullugu pikkoriffigileriartuaarsinnaanissaa. Taamaattumillu suliffeqarfittut, suliffitut, aamma taamatut ilinniagaqarsimallutillu pikkoriffeqartut. Taanna pigisarput, naleqartorujussuaq pigiinnarnissarput aamma qanoq pingaaruteqartiginera taanna naqissusernissaa. Kingullertut Naleraq aperissuunga assinganik kulturerput qanoq massakkut pingaaruteqartigiva? Tassa pingaaruteqarnerpaavoq maannakkut uallerput. Maannakkut ila inuppassuit angerlarsimapput. Tassa allaqqavoq soorlu ukua qanoq sulerisinnaaneranni tassa allaqqavoq atuarsinnaasut, filmersinnaasut, nipilersuutinik tusarnaarsinnaasut, spillersinnaasut. Uanilu tassani suliaqartartut amerlanerpaat tassa eqqumiitsuliortuuvugut taanna kulturimik suliaqartut. Taamaammat taakkua tapersersorlugit ukua ilatta oqaatigisaat aamma eqqaallugit neriuppunga inuit angerlarsimaannartut tapersersuiumaartut taavalu aamma naalakkersuisoqarfimmiit arlaatigut aamma taakkua eqqarsaatiginerlugit iliuuseqarumaartut. Qujanaq tassa sisamaallusi oqarasuaatikkut peqataasinnaagassi. Aap, ja. Aap, kisianni erseqqissaatigissavarput tassa kultureqarnermut naalakkersuisuugallartoq maanga aggersarsinnaanngilarput, kisianni telefonikkut peqataanissaanut aperinikuugaluarparput kiisalu allaffiginikuugaluarlugu peqataasinnaanngippat immiussinnaallugu. Tassa minutsit sukkasoorujussuupput. Aap. Tamaangalu killinnialissuugut. Tassa telefonikkut attavigisagut tassa Naleraq Eugenius eqqumiitsuliornikkut pinnguartitsisut ingerlatsisullu siulittaasuat, Kimmernaq Kjeldsen isiginnaartitsisartoq erinarsortartorlu, Inunnguaq Petrussen Kalaallit Nunaanni nipilersortartut peqatigiiffianni siulittaasoq kiisalu Arnakuluk Juul Kleist Nuummi Katuami pisortaq, qujanaq peqatigisinnaagatsigut. Tassa una qujanarlu peqataasinnaagassi. Tassa una aallakaatitaq aqagu TV-kkut aallakaatinneqassaaq taannalu qallunaatut allagartalersugaasalluni. Aallakaatitsinerlu una tassa pulaartoqarata naammassinialissavarput, eqqaasitsissutigissavarpullu tassa tusagassiortunik katersortitsinissaq aamma ataatseqeqqa tassa 12.30 pisussaasoq nalunaarfigineqaratta tassa taanna Naalakkersuisut ullormiit ullormut tusagassiortunik katersortitsisarnerat 12.30 pissaaq. Tassa oqaatigineqaraluarpoq nalunaaqutaq 13.00 kisianni siuartinneqarpoq 12.30-mut. Ja, taamaalillutalu oqalliffik naanialissavarput, Qujanarsuaq peqataasunut, tamassilu ajunnginniarisi.